Hej, ullumikkut eqqartulaassavarput Amerikamiinnikuunera. Ukioq ataaseq taanna Amerikami atoornikuuvunga udvekslingsstudentitut. Pensacolamiinnikuuvunga, Floridamiippoq. Taava uanga nuannarissavarnikuugakku taava aamma nalunngilara allat angalanikut iluaqutigersavaarlugu nuannarissavarnikuugaat. Taava innersuukkusuttartorujuara uanga inuusuttunut folkeskole naammatseqqammeraat nunarsuaq angalallugu misigisaqalaarlutik. Amerikkaannaasariaqanngilaq. Nunarsuaq ammavoq, aarpit akisivoq, kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu iluaqutaasorujuuvoq. Ingammik eqqarsartariaatsikkut ammaasorujuulluni. Uannut taamaappoq. Uannut taamaannikuuvoq. 2008-miit 9-mut taanna Amerikamiippunga. Angajoqqaarsiaqarlunga. Taava qanoq siunertarinerpaanikuuara immaqa una uanga Amerikamukarninnut angalaninnut taamannak. Anaanakkimma, anaanama ataatamali qanoq misigisaqartikkusukkaminnga taavali aamma tuluttut pikkorissarniassagama. Taava ulluinnarsiutigilerlugu tuluttut oqalillunga. Taava soorunami aamma karakterinnginnissara taanna. Soorlu karakterinngikkuma risikoqarami angerlartitaanissamut. Soorlu ilumut atornerpaarinngikkama, ila atoriartornerigamimmi. Taava qanoq misigisaqangaatsiarpunga aamma angajoqqaarsiagissaarnissaq taanna aamma pingaaruteqartorujuuvoq, soorlu attaveqaqatigiilluarnissaq aallaqqaataaniilli maili siulliulluunniit tigigaanni. Angalanissannut suliniut taanna aallartinnikuuvoq ukioq ataaseq sioqqutingaatsiarlugu akuerisaanissamut angalanissamut soorlu. Aajuna soorlu allagarsiarinikuusara, suli paarivakka pappiliaqasaat. Aajuna allagarsiarinikuusara 2007-imi 21. september akuerisaaninnut udvekslingsstudentiunissannut. Taava, ja. Aatsaat 2008-mi juulimi aallarpunga. Juuli 29-ani aallarpunga. Eqqaamaqqinnaarpara ataatama nalliummat ulloq taanna. Taava Danmarkimeeqqaarpunga sapaatip akunnera. Tassani una, immaqa AFS nalunnginneruvarsi ilissinnut. Uanga Aspectimiinnikuugama, Aspect aqqutigalugu angalanikuuvunga. Taava angajunga aqagu AFS-ernikuuvoq, uanga Aspect. Taava Aspect allaffeqarfianukarpunga. Taava aamma visumitaarpunga Københavnimiinninni. Taava taamaalisinnarlunga taava New Yorkimukaqqaarpunga. Soorlu ataatsimoorluni allat aamma udvekslingsstudentiusutut Amerikami ataatsimoorrakkami New Yorkimi ullut pingasut. Taava tassani ittoornalaaraluarpoq taamani 17-iinnarnik ukioqarpunga. Kisianni nuannisarlunga New Yorkimiinnikuullunga oqaatigisinnaallugu. Taava New Yorkimi soorlu turistit takusartagaat tamakku korrasaamik takornariarpagut. Taava qanoq, ja, aamma misigisaq aamma allaqqinnaaq nuannerluni. Taava tassani niikkama New Yorkimi Danmarkimeeqqasaqartut udvekslingsstudentinngorniat ilagivakka. Qanoq, kalaaleqanngilaq allanik. Uanga taamani. Soorunami allat aamma kalaallit angalasareernikuupput. Taava tassani uanga gruppinni kalaaleqanngilaq, kalaalertut tavaavunga. Soorunami kiserliornarsinnaagaluarpoq kisianni misigisat aqqusaat soorlu misigisat, ja, misigisakka ikangaarmata eqqarsaatigivallaanngilara, ilakkaluunniit maqaasivallaanngilakka, maqaasinngilakka, susassaqaannaavingaaratta. Taava aatsaat Pensacolami apuuppunga. Ullut pingasut New Yorkimiitsinnarluta. Taava aatsaat tassani angajoqqaarsiakka takulerlugit soorlu ininnut pillunga soorlu nikalliimmerujullugu pivunga soorlu. Ilakka aatsaat soorlu maqaasinerit takkullugit. Taava kisianni tapersersuilluartorujuupput angajoqqaarsiakka. Taava aamma udvekslingsstudenteqarniarami aamma allamik Tysklandiminngaanneersoq Maikam atilik. Taava taannali qatanngutisiariilluta Klikkappugut. Atsiginngeqilluta taarusorluta. Atsimik ilisiumaarpugut immaqa maani. Takitsuarsi akerleriilluta pivugut kisianni qaninnerpaanngorluta soorlu. Ja, qatanngutitut ilerluta. Kamaattarluta, naalanngeqatigiittarluta, illaqittaartarluta, peqiverluta suna qatanngutigiit misigisartagaasa tamaasa misigillugit. Taava qanoq, ja, ukiaq ataaseq sioqqutingaatsiarlugu qinnuteqarnikuuvugut. Aana uani angajoqqaarsiartarninnut allagarsiaraaq 28. maj 2008. Taava taanna siusippoq. Kisianni qanoq 2007-imi qinnuteqarneq aallartippoq, 2008-mi aallartitsaallugu. Taava aallaqqaammut toqqarnikuugaluarakku Kina. Taava kisianni anaanakkami taamaalaaramikkit taava Amerika toqqaannarpara. Aamma ajunngilaq nuannisaqaanga. Taava California toqqarnikuugaluarpara siullertut. Taava kisianni angajoqqaarsiatseqannginnama Californiami taava toqqagamma aappaa Florida tassani pivugut. Kalaallit Nunaanninngaanneerluni Floridami tikilluni kiak. Taava aamma silaannaa qanoq allaanerilluni. Taava, ja, angajoqqaarsiakka ataatarsiarisara Timmimik ateqarpoq, anaanarsiara Cherylimik ateqarluni. Taava taakkua udvekslingsstudentiuteqartarnikuupput uanga ja, uanga den 10. taama udvekslingsstudentiutigivaanga. Taava aallarusukkuit folkeskole ingerlakkukku immaqa suli ukioq ataaseq naammassinissarnik folkeskole angajoqqaatit oqaloqatiginissaannut innersuussinnaavagit. Soorunami aamma aappi akitsup peqqutaasorujuuvoq kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu akilersinnaavoq. Taava aamma fondeqarpoq qinnuteqarsinnaavusi tapiisinnaasunik. Tupinnartorujuuvoq qanoq uanga qanoq nuannaajallannikuuvunga paasillugu qanoq tapersersuivitiginersoq Kalaallit Nunaanni ilinniartunut qanoq soorlu nunanut allanut angalanissamut. Tapersersuisorujuupput. Maani aamma Ilimmarfimmi aallartinnikuulluni takusinnaarsuivara tapersersuerujuttut atsit. Taava aamma folkeskole kingornaaginnartariaqanngilaq allarpassooqarpoq soorlu immaqa soorlu maani uanga 26-liit siinga aasa, kaa 26-liinerpunga aasamut. Taava suli qinnuteqarsinnaavunga angalanissannut. Soorlu aap akeqarpoq aamma kisianni qanoq suli periarfissaqangaatsiarpoq. Taava aamma ataatsimut akilertariaqanngilagut angalaneq akilersorsinnaavoq immaqa taanna angajoqqaat nuannarissavaat taanna tusarlugu akilersorsinnaavoq. Isumaqatigiittoqarsinnaavoq akipillugit. Tassami akilersuinissamut. Taava aamma ilaa akikinnerusarput angalaffissat ilaa akisunerusarlutik. Taava, ja. Misigerusukkukku nunarsuaq chancetiginiaruk. Taava misiliigit. Aamma ilinniartitsisut oqaloqatigisinnaavatit, angalanikut allat apersorsinnaavat. Apersorusukkumma kommentarimi allaannarina akiniarsariumaarpakka tamaasa. Imaluunniit allamut, allat oqaloqatigisinnaasarnut ingerlateqqikkumaarpakkit. Qanoq, kisianni ilinniartitsisut aamma nalusanngilaat tamakkua. Ilinniartuuteqareertarput udvekslingsstudentiinikuusumik. Taava tuluttut aamma maani uanga ukiut arlallit qaangiutereeraluarput, ukiut arfineq-pingasut qaangiutereeraluarput kingullermik Amerika, ja, Amerikamiikkamali. Kisianni soorlu suli iluaqutigisaqaara Amerikamiinnikuunera, ingammik aamma inuttut periallannartorujuuvoq. Angajoqqaat qimaqqaarpakka tassani. Taava qanoq siunissara immersornissaa soorlu takorloornerulerlugu inuuneraasumik ingerlakkusukkiga. Aalajangiinnaqinagit, kiioriarneq, aappi, soorunami inimmi allaavugut tamatta. Kiioriaannarnanga Amerikamukaqqaarpunga. Taava tassani maluginiarsaraarpara atuarfiit tungaatigut taamani high schoolippunga. Taava juniorivunga. Taava imannak isumaqarluni suli Ukioq ataaseq marluk high school naammassinissaanut leveli tassaniillunga. Taava kisianni tassani maluginiareerpara. Tassani sammisagut atoorfinni GU-mi aamma sammivagut. Soorlu. Taava uani iluaqutaarujunnikuuvoq GU-lerama. Ilisarnarput taakkua, samminikuuakka taakkua. Taava soorlu, ja, iluaqutaarsuarluni. Taava aamma tuluttut taanna. Taava matematikki ingerlalluartorujuuvoq soorlu. Ja. Taava una qinnuteqarnissamut angajoqqaalli ilinniartitsisullu suleqatigiinnissaat pingaaruteqartorujuuvoq. Soorlu. Ja. Aappi ulapinnarpoq qinnuteqarniarneq. Taamaammat iluaqutaavoq ilinniartitsisut atoorfinni, imaluunniit meeqqap atoorfiani suleqatigilluarnissaat taanna. Taava aamma siunnersuisinnaagami. Taava, ja. Angalaniaritsi. Uanga tassa pilersaarutit paneqarpugut maani qaammatit qulaalavallu ippassaq. Kisianni nalunngereerpara soorunami apeqqutaammat nammineq suna perusunnera. Kisianni pilersaarutigisinnaavara, pilerigivara paniga aamma angalassasoq. Nunarsuarmi misigissagaa. Eqqaaniikkumaarpunga tapersersorlugu. Misigissutsit tungaatigut, soorlu aningaasat tungaatigut, soorlu anguniarusuppara tamanna paninnut. Iluaqutaanikoqimmat. Angajora aamma oqarnittut angalanikuuvoq soorlu. Qanoq. Takusinnaavara aamma maani suli iluaqutigisimagaa soorlu. Qanoq. Ja, soorlu. Ja, inittut soorlu. Iluaqutaasorujuuvoq. Ja. Ja, apeqqutissaqaravit imaluunniit minitaqarsimagamik arlaannik aperiinnariaavusi, akiumaarpunga. Taava aamma Facebook-sidinni beskedikkut aamma allassinnaavusi privatimik allakkusukkutsi. Ja. Qujanarujussuaq isiginnaaravit. Tulliani sunaassanerpa. Una arfininngornikkiinnaq ilisisaraluarpunga maanna, kisianni una maanna ullumi eqqarsaatigilerlugu pingaaruteqarpoq. Angalanikkut allat. Soorlu ikaqaat, taava kisianni aamma misigisimagama YouTubemi ilisilaarusullugu ukuuna ingammik Kalaallit Nunaanninngaanneerluni. Taamaammat issaqarpunga maanna, naamik piareersigaanni. Ja. Angalaniaritsi.